Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Jun 2024, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arobi cón hóboror surhí ókkol. Rohingya loi bóraiya buthor Bormar fanír fóuzor hámela, 40 zon cóhid. Mog bagiye Rohingyar gór guci ekkurí Añctowáre Añsuratar farattún niyolai diyé. Militariye Mongdu Añsuratar ful main bom fúçai báñgi felaiyé. Mongdur uttore laráir dhoore lori táikke dé Rohingya ókkolore farat wafes zaito noder. Boidecór hóboror surhí. Gozat larái bon goríbolla Israilore sif diya zouk, Amerikar hañsé Hamasor mutalaba. Rofah cóorot Israilor bumbariye fañs zon Folostini cóhid, 30 zonor bicí gail. Hóboror húlasa. Jun macór 9 taríkot lokbok raitor 10 baze Mongdur Mongni farattú Bangladecót farádde dhoóñr manúic 35 zon, ar kessú gura fuain, ar kessú burá manúic buth ekkánore militarir hókumotor fanír fóuze guli maronor zoriya 40 zonor uore manúic mori giyói dé zana giyé. Buth Bormar ékoltú niyoli 5 minit baade Bormar címasói fulic ókkole buthgánore oñsí baade 6000 Bangla thiañ loiyé dé zana giyé. Buth yían 2 mailanik zai baade Bormar fanír fóuzor nebiye buthore thíki guli maronor zoriya buth dhufi giyé goi. Cúde ekzon maiya ar duizon morot kulsúi faijjé dé zana giyé. Buthot accíl dé manúic ókkol becbák zohóm ola Busidongya Bangladecót dabai goríbolla zar bóli hóboror zoriya zana giyé. Zane basi asé dé hítarar muk zubani mozin homot 40 zon manúic mori giyói. Ar naf doijjat ítarar lac ókkol bácer bóli hoiyé dé zana giyé. Arkan Mongdu elakar doóine larái solodde elaka Añsurata farar ekkuri sairgúa gór gucít 124 zon manúic asé. Jun macór 10 tarík cómbare binná Mog bagir fóuz ókkol farar bútore góli hókumotor militari ar címasói fulic ókkol loi larái goríbolla añáráttu fara yían lager bóli hoói Rohingya ún bekkúnore farattún niyolai di baade ítarar kúra fati ar góror sásaman beggín Mog bagiye logiyé goi. Ehón ítarattú foran basaibólla Allah taalar diya fata huta ar meçi baade ar kessú nái. Larái bicí solonor zoriya Bangladecót zaibaró honó rasta nái. Hál farai oinno farar íkka zaibollá yó honó súrot nái bóli Rohingya únor bútottu ekzone hoiyé dé zana giyé. Arkan Mongdu elakar doóine Marwaiti biyohár dháke asé dé Añsuratar Kuenkarai fulore militari ókkole Jun macór 9 tarík raitor 11 baze main bom fúçai báñgi felaiyé bóli zana giyé. Añsuratar Kuenkarai ful íba Rohingya Motula farar fuke lokbok 300 mitar tobátot mazé ar ful íba 110 fut lamba. Militari ókkole bom fúçai fulor fúañ mazóttu báñgi felaiyé, ful bái aáza gorí nofaré fán gorí felaiyé bóli zana giyé. Mongdu elakat kessú baki asé dé militarir gáñthi íinoré yó kobza gorí felaibár niyote zendilla Mog bagiye bec gorí bol barár, endilla hókumote yó Mongdur Mog bagir hátot noza fán becá-becí bol zoma gorédde yían zana giyé. Arkan Mongdu elakar uttore Fózar Labaza farar baci 7000 lóti Rohingya Me macór 6 tarikót Mog bagi ar militarir dormiyanot mazé soillíl dé laráittu foran basai oinno farar mikká dákil goi. Edin militeri háwaiya hamalar zoriya sairzon Ruáingga mori gilgói, ar bicí manúic gáil ói, ar 40-cánor bicí gór militheriye fura di félail. Édin óite manúicun toónor hañsé mikká zaiyóre táikkil. Rifuzi kemp no tákone, honó kisímma modot sódot sára honó boóte din haçaiyé. Ehón fara íinoré Mog bagiye kobza gorí gáñthi banaiyé. Ehón fara íinot mazé larái yó nái. Tobeyó Mog bagir zimmadar ókkole manúic únoré nizor farát wafes zaito nodór bóli mozolúm Ruáingar torfóttu zana giyé. Boidecór hóbor. Amerikár boidec wazir Entoni Belinken fuk mazór dec ókkolót sóforot nónilte Hamasór dhoóñr zimmadar ekzone Jun mácor 10 tarík cómbare Gazzát larái bon goríbollá Israiloré sif dibollá Amerikár hañsé mutaalaba zanaiyé dé hóbor faa giyé. Belinken Gazzár larái bon kucícoré age barái loizaibólla fuk mazór dec ókkolór sóforot niyeler bóli hóbor faa giyé. Hamasór zimmadar Sami Abu Zuriye hoiyé dé, Amerikár hókumotoré Gazzát larái bon goríbollá atongbaadi Israiloré sif dibollá hoiyé. Ar larái hótom goríbollá óit fare dé ham beggín goríbollá Hamas tonzim toiyar bóli hoiyé dé zana giyé. Folostini elakar Gazzár Rofá cóorót Israilor tottoza bumbarit fañs zon Folostini cóhid ar 30 zonor bicí gáil óiye. Mora ar gáil óiye dé ítarar bútore becbák fuain ar beçiyain bóli zana giyé. Gáil óiye dé ítararé Han Yunus Naser hósfitalot loizai dabai gorér bóli zana giyé. Ar Rofá cóoróttu góssara óiye dé ítara Mowasi zagat aái tambu mari táikke dé tambu ókkolót Israilor fóuze hámela goijjé dé yó zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.